Conoce la escala Saffir-Simpson. La escala de vientos de huracanes Saffir-Simpson es un sistema de clasificación que mide la intensidad de los huracanes según la velocidad del viento sostenido. Desarrollada en la década de 1970 por el ingeniero civil Herbert Saffir y el meteorólogo Robert Simpson. Esta escala ayuda a estimar el potencial de daño que un huracán puede causar. La escala se divide en 5 categorías, cada una refleja el aumento exponencial del daño potencial, ayudando así a las autoridades y al público a prepararse adecuadamente para los huracanes de diferentes intensidades.